কিন্তু দিছে ইয়াত নন ট্ৰাইবেলসকলক। সেইকাৰণে আমি কেতিয়াও উঠিব নোৱাৰো, নোৱাৰা হৈছে। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক আমি পঢ়াব নোৱাৰা হৈছে। বেমাৰ হ'লে আমাৰ ট্ৰিটমেণ্ট, মেডিকেল ট্ৰিটমেণ্টৰ বাবে টকা নোহোৱা হৈছে আমাৰ। ঘৰ বনাবলৈ টকা নোহোৱা হৈছে। স্পেচিয়েলি আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ ঘৰটো মাত্ৰ Lapen kesi kesi nelitum keche amen ateng thangnat pusi, alangli hem lang thang, lapen si chakak lo, lasi kantu ke lason he, nelitum, la pini si thangnat phaman cholo lo, lapen nelitum ano ko ni thani lo. Nelitum lo BJP ke, nelitum, alangtum aphan, alangtum aphan koson ke, tanglo pen, lo alangtum ke lo. Lasi nelitum ta pini, ni pho ni pho. Alangli, Rajen Teron pen alangli, nelitum aphan kesung pen alangli thanji. BJP lo, BJP pen. Lasi nelitum ni pho, yang pen, nelitum aphan, alangtum BJP atum lo pen, aku ketua lang. Ketua nelitum president aphan, yang pen MD nelitum hu lang. Alangtum ahin pen thanji. Nelitum slogan nelitum ehan di kami kongko. Nelitum, nelitum slogan thanji. Ata, ata, nelitum, J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Kathar pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Kamanghu dolang sar, laso alamthe puta. Atumi, la symbol noksa allocation lo, komat a-party si komat, kopi anoksa si longji ma, laso alam kachingvai ahut. Abinong ke torch ke free symbol lake. Nelitum en tame. Lapen nomination ke file paphrang cheng abang si long nangji. Ai nomination ke file cheng ke neli lo. Neli si long nangji. Amat kopilo ma chomatha. Halatum aphan, BJP atum vanlo. Vanlo hala John Bernard Sangma pu aphan van amat. Alangli ke thangta ta Karbi Anglong alam chinine, itum kesung kopilo ma thangta chinine. Alangliphan van amat hala torch arjan pen nangpapithurdundet. Anke alanglitum ke registered party pusi pu, lapen registered unrecognized pusi pu. Lapen halatum MP non ke jokta avelo. Halatum ke long nangji ave. Amat kopilo ma. BJP atum atumi DC pen netum meeting kedo-un ahut DC aphan ta hangpondet. Meeting arlo pen hangpondet ha, chamber arlo, office arlo kapilut chok. Amat hala dak kopi pilo ne kipu, kather kadokave lo rokom lo, amat BJP, DC ta kroikre lo, netum aphan nangpihaihedet. Lapen hala John Bernard Sangma aphan ta ingtan batai kethom phli kehangpon. Kechengko ke alangli kroilo. Ne en-elo nangtum torch nangtum le anon pulo, alangli ke bol si enpo pulo. Amat alangli aphan, alangliphan ta un-an therlo. Amat alangli ta aphi ke ako kroithuthedetlo. Lapu jo. Amat ilitum aphan, KC ke lake netum second si. Pijutdet la, la amatsi KC nangpironglo. Amatsi netum mathalo lake blessing in disguise lo. Mane lake akeme alam lo. Athema ilitum election kechedan kehai ke la keche atum amen kangthanji aphan ke mati di. Ai KC helo kangthan-i meji ke ante. Lasi arnam ta itum aphan nangpilo pusi mathalo lapen la Election Commission pensi ilitum aphan la KC ta nangpilo ke. La apot non ke labangso KC pen ilitum keche atum amen voter list along pen ingthan nangpo lapen ke, longle apatta pen anta ingthan nangpo, lapen sakori pen ta ingthan nangpo, la ingtip lap nangpo, lapen le ya. Lapen hala, bo, BJP atum amir ta hedi ingtip petpet nangpo, lapen le ya. Ha? Acha, nang kehai ke netum kachini ateng ke kadokave lakh throksi do apot, ilitum lakh pho kelongvekpo. BJP atum nai puto nangliphan la MP jutdetlo pute Gursenem aputhak jer nangbeng chokji pu, laso aputhak nangli ahin pen pisi lam klar. Gursenem le kebengji pulote la kebeng paphrang chengji ke hala angjirpi che-enkok atum lo. Halatum halo le. Lapen hala a-ik asopi aphan ta rape det he, komatlo lake rape. Ha, rape det man jail thapthot bodi hala aphan. Hala komatne Tisso pu he. Oh, Welson Tisso bodi. Alangli ke jail ta kedo nanglo lason apotlo. La nephan ke nangpedoji pulo jail. Alangli ke dothu-etlo. Ako pa pedothu-etlo. Neke Gursenem kali. candidate ke. Ne piso ke Bongali pina ke ante. Lule. Chupen ta pulo ke, chi-unon pulo ke. Netum along nangdunnon lake nangtum nangchi-o-e pin ta choklo. BJP pen chi-unon pusi neli pule chupen ta. Tuliram Ronghang aphan ke. Lalo, lamang. Choklo sir. Choklo. Thank you.